Nyob zoo tag nrho rau nej txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Kiab Xyooj. Kuv kuj npaj tau ib txoj paj huam tuaj hais rau peb sawv daws tau mloog ua ke lom zem thiab. Txawm hais tias kuv ho muab seev tau zoo li cas los thov caw nej txhua tus los nrog koom thaum pib txog rau thaum xaus. Yog hais tias nej leej twg ho nyiam kuv Kiab Xyooj hais paj huam thiab no, ho pab los kom like kom share los yog pab mus tiv tam kuv tus YouTube Kiab Xyooj Love Channel thiab. Muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej txhua tus uas los koom nrog rau kuv. Thov kom nej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, xav tau yam twg kom tau yam ntawd raws li lub siab xav siab ntshaw. Kuv Kiab Xyooj muaj lus ua tsaug. Ntuj nis yuav leej nus Hmoob es, twb tsis nco tsis hlub tsis kheev, tus siab phem ces twb yog koj. Ntuj thaum ub kuv no nim coj, ua siab loj ua lub siab zoo, koj tseem nroo muab kuv hais piv, tias kuv qis tsis ntxim koj hlub, tsis zoo nkauj ntxim rau koj nyiam, tsis loj siab li koj xav tau. Tus koj ntshaw yog koj tus hlub, yog tus hnav tsoo tsho luv luv, lees me plhu plaub muag kaim zees, haus npias keeb txog twg nrog koj, thiaj li yog qhov koj xav tais. Kuv tsis hais tsis zoo phim koj, es hnub no sib tso tas lawm, muaj sij hawm tuaj hauv Facebook, txhob tuaj nug comment lawm os, thiab txhob los kom like rau kuv, tus neeg qub uas koj tsis nyiam. Txhob tuaj nias tsam tsuas rau koj, kav tsij rov thiab sau hlo siab mus ua zoo tus koj xaiv nyiam. Txhob tuaj nias nkig sij hawm os, ntawm kuv los kuj lam khas thiab, vam hais tias koj yuav nkag siab na, me qub hluas nraug.